Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wa la quwata illa billah. Kita sedang bercakap dengan, bercakap. Ibu Yati ya. Ini beliau ada di Singapura. Ini beliau aslinya, mana tadi Bu? Tegal ya? Mana? Tegal, Jawa Tengah. Oh ya, Tegal, Jawa Tengah. Tapi alhamdulillah sekarang jadi warga negara Singapura. Warga negara Singapura karena suaminya orang Singapura. Oke, jadi gini Bu Yati ini katanya rasa dicucuk-cucuk, sakit di belakang ulu hati, sakit dicucuk-cucuk kayak dicocok-cocok lah gitu ya. Kemudian telinga mendengar bunyi aneh-aneh. Badannya sakit, berat, kakinya sakit. Ya, kalau suami beliau ini katanya badan dan kaki terasa sakit sekali, zakar bermasalah. Kemudian putranya yang pertama, yang kedua ya Bu? Iya, itu suka pilek berterusan. Wah, ini bahasanya jadi ikut bahasa Singapura ya Bu? Orang Tegalnya jadi hilang ini. Ya, kemudian anak nomor 3, badannya berbintik-bintik kasar. Nah, ini betul-betul hilang ini sudah. Ngapaknya hilang ini Bu ya. Kadangkala sakit kepala hingga nangis. Oke, depan rumah. Nanti juga kita di rumah itu Rumah itu kita ini kita ruqyah juga ya rumahnya ya. Insyaallah. Katanya ada minyak-minyak aneh gitu ya. Oke, kita lihat apakah minyak ini minyak oli atau minyak apa. Ini kita cek juga. Baik. Simak ya, Bu. Ya, baik. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين أينما تكون يأتي بكم الله جميعا الله على كل شيء قدير سادات أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله minta suatu Allah wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Sudah? Baik. Kamu di ibu apa di bapak? Di ibu. Ada berapa cin di ibu ini? Ada 13. Ada 13? Ya. Itu kok ada kupingnya berisik? Ya. Sakit-sakit di ulu hati, dicucuk-cucuk. Itu siapa yang bikin? Itu teman-teman. Dari dukun bukan? Dari mana asal kalian? Situ. Di rumah situ banyak jin. Banyak hutan di situ. Oh, dulunya hutan. Oh, begitu. Terus banyak jin dan kalian itu menetap di sana aslinya. Iya. Ada berapa jin di rumahnya tuh? Ada puluhan. Kampung apa hanya sekedar menetap aja? Hutan. Oh, hutan. Hutannya jin. Iya. Oh, begitu. Ya. Baik. Ayo ajak semua suruh keluar. Di ibu juga itu 13 ya? Iya. Yang tidur juga? Masih banyak. Yang tidur bangunin. Ayo cepat semuanya. Dihancurin sarang-sarang jin di tubuh beliau dari kepala sampai kaki. Fa'atallahu bunyanahu minal qawaidi fakharna alaihim musaffu min fawqihim wa atahumul adabu min haitsu la yash'urun. Fa'atallahu bunyanahu minal qawaidi fakharna alaihim musaffu min fawqihim wa atahumul adabu min haitsu la yash'urun. Fa'atallahu bunyanahu minal qawaidi fakharna alaihim musaffu min fawqihim wa atahumul adabu min haitsu la yash'urun. Aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا الله على كل شيء قدير أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا الله على كل شيء قدير أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا الله على كل شيء قدير أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. بسم الله. Ada berapa yang keluar? 26. Jadi 26? Iya. Baik, di suaminya ada ya? Banyak juga. Ayo, di suaminya juga. Di anaknya nomor 2 dan anaknya nomor 3. Semuanya dan rumahnya juga ajak semua ke sini. Aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا أجبا
يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. Semua sudah? Di rumah juga? Baik, sarang-sarang jinnya dihancurin semuanya. Fatallahu bunyanahum minal qaidi fakharna alaihim safun min fawqihim wa atahumul adabu min haitsu la yash'urun. Fatallahu bunyanahum minal qaidi fakharna alaihim safun min fawqihim wa atahumul adabu min haitsu la yash'urun. Halaka anni sultaniya halaka anni sultaniya halaka anni sultaniya halaka anni sultaniya halaka anni sultaniya. Sudah semua? Baik, terkumpul berapa total? Ada ribuan. Hah? Ribuan? Iya. Banyak sekali. Yang banyak itu di rumah itu. Iya. Yang suka bikin minyak-minyak siapa? Bukan saya. Oh, ada jin sihir enggak sih? Tidak ada sihir. Tidak ada sihir, tapi ada temanmu yang bikin minyak-minyak itu. Tidak ada. Hah? Tidak. Oh, itu minyak itu dari mana? Ketumpahan dari mana? Ada tetangga. Ada tetangga? Iya. Jin tetangga. Bukan. Loh, tetangga itu ngapain? Ngasih Ada minyak itu. marah minyak di situ. Iya, terus Tapi itu nggak ada apa-apanya. nggak ada apa-apanya. Tidak. Oh, gitu. Ada apa-apanya. Nggak ada jinnya. Oh, cuma ngeten-ngeten itu ya. Ya. Oh, begitu. Cuma ngeten-ngeten itu, Bu. Ya sudah, baik. Apa-apa. Oh, ya sudah, baik. Ada berapa ini? Ribuan. Iya. Di rumahnya banyak jin memang, Bu. Ayo, syarat ya semuanya. Asyhadu Ya. alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ayo minta sesuatu ke Allah. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Syahidallahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wal ulul ilmi qa'iman bil qist. La ilaha illa huwal azizul hakim. Inna ad-dina 'inda Allahil Islam wa ma ikhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum wa man yakfur bi ayati Allahi fa inna Allaha sari'ul hisab. Sudah semua? Bekas rumah saya dibersihkan. Oh, bekasnya rumahnya dibersihkan semua ya. Bismillah. هلك عني سلطاني هلك عني سلطاني هلك عني سلطاني هلك عني سلطاني هلك عني سلطاني. Bersih semua? Oke, sudah. Yuk kalian semuanya ke masjid ya. Ya, silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masih ada jin apa enggak? Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Allah ala kulli syai'in qadir. Kamu di ibu apa bapak? Bapak. Bapak jin apa? Perempuan. Perempuan, ngapain? Suka. Hah? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Gimana? Enggak. Udah enggak suka? Baik, dari kepala sampai kaki Bapak, masih ada jin lain enggak? Ada jenazah. Hah? Ada jenazah. Bilangin ke dia, mau dibebasin? Mau. Bebasin ya. Bismillah. Bara'atu minallahi wa rasulihi ilal ladzina hatu minal musyrikin. Bara'atu minallahi wa rasulihi ilal ladzina hatu minal musyrikin. Putus? Oke, baik kalau putus. Jin asap itu makan apa di dalam? Semuanya dimakan. Oh, semua di dalam dimakan. Iya. Baik, di ibu ada jin asap? Tidak ada. Tidak ada. Oke. Di rumah udah bersih? Sudah bersih. Di anaknya Bersih semua. bersih semua? Iya. Ya sudah. Di rumah Sudah bersih. bersih cerah. Sekali. Oke, baik. Terkumpul berapa jin ini? Yang keluar masuk ada enggak? Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Ada enggak? Tidak ada. Enggak ada. Ayo, sudah. Ayo syarat yuk semuanya. Asyhadu alla ilaha Ya. illallah Hmm. wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ayo minta bekal ke Allah. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Sudah? Masjid.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita cek lagi. Aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'in. Allah ala kulli syai'in qadir. Aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'in. Allah ala kulli syai'in qadir. Bersih? Iya. Oke. Alhamdulillah sudah bersih, Bu. Oh baik, Ustaz. Terima kasih banyak. Ya, mudah-mudahan sehat selalu. Dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala semua keluarganya ya. Yuk. Amin, amin. Assalamualaikum. Ya. Assalamualaikum